CNE servisu hamutuk ho TIC Timor I.P. fasilita formasaun ba funsionáriu CNE husi munisípiu hotu, inklui RAEOA, kona-ba manajementu sistema GovCloud. Atividade formasaun ne'e hetan abertura husi Vise-Prezidente CNE, Domingos Barreto, no Diretór TIC Timor I.P., Venâncio Pinto, ne'ebé realiza iha kinta-feira, loron 23 fulan Maiu tinan ne'e, iha salaun Lalini Larigutu CNE, Colmera, Dili. Diretór Ezekutivu TIC Timor I.P., Venâncio Pinto, informa, atividade ne'e nu'udar programa Governu Konstitusionál da-sia nian, ne'ebé tutela ba TIC Timor, hodi fó formasaun ba funsionáriu CNE kona-ba governu eletróniku no dijitalizasaun. Husi ida-ne'e, TIC komesa servisu hamutuk ho CNE hodi dijitaliza sistema hotu. Programa ida-ne'e nu'udar programa nonu governu nian ne'ebé ke tutela ba TIC nian, ko'alia kona-ba governu eletróniku ou digitalization. Husi ida-ne'e, TIC komesa servisu hamutuk ho CNE atu dijitaliza hotu kedas sira-nia sistema sira-ne'e, ne'e mak ohin pasu ida primeiru ne'e ami fó uluk lai formasaun tolu ba kona-ba digitalizasaun ne'e, ida ita ko'alia kona-ba cloud, private cloud government. Segundu, ita ko'alia kona-ba ofísiu, ofísiu ne'e sistema ida ne'ebé ke bele tracking karta tama ho sai, iha minutu hira karta ne'e ba sé, indika ba sé, loron hira ona, tanba sá la follow up, ne'e sistema ne'e bele detekta hotu kedas, ne'e ita bolu naran sistema ofísiu. Ida fali ita oferese mós treinamentu kona-ba sistema rekursus umanus nian. Kada vez ita halo avaliasaun ne'e kan bazeia de'it ba ne'e, maibé sistema ne'e avalia automatikamente orsida nia prezensa ne'e mak bele determina, ho nia relatóriu sira-ne'e bele determina nia dezempeñu. Munisípiu sira hotu partisipa, inklui RAEOA. Enkuantu Vise-Prezidente CNE, Domingos Barreto hateten, formasaun ne'e importante tebes, tanba ita hotu akompaña katak mundu tama ona iha era dijitalizasaun, nune'e Timor-Leste labele lakon ho nasaun seluk, tanba daudaun ne'e Timor-Leste mós sei sai membru ASEAN. Importante tebes. Tanba ita hatene, ita akompaña katak mundu agora ne'e, mundu ida tama ona iha era teknolojia. I ita mós hanesan nasaun ida, hanesan país ida, ita mós buka para oinsá atu labele husik hela ou labele la toman buat sira ne'ebé mak nasaun sira iha. Sá tan ita agora atu tama iha ASEAN. Ida-ne'e importante tebes. Tanba nasaun sira seluk avansadu, formasaun ida-ne'e. Sira ne'ebé mak iha ne'e, loron rua nia laran ne'e atu aproveita. Ho nune'e, nia enkoraja funsionáriu CNE ne'ebé tuir formasaun atu aproveita oportunidade hodi aprende di'ak liután. Formasaun ne'e hala'o durante loron rua, hahú husi ohin, loron kinta-feira, loron 23, to'o aban sesta-feira, loron 24. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.